Паян Михаил Игнатьев кӑҫал пирвайхи хут Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ ҫумӗнчи экономика канашӗн ларӑвне ирттерчӗ. Чӑваш Ен ертӳҫи республика 2012 ҫулта утса тухнӑ аталану ҫул-йӗрне тишкерсе социаллӑ пурнӑҫпа экономикӑри лару-тӑру ырӑ еннелле улшӑннине палӑртрӗ. Производство калӑпӑшӗ 7% ытла ӳснӗ. Ку енӗпе эпир Атӑлҫи тӑрӑхӗнче чи лайӑх виҫӗ регион йышне кӗнӗ. Ял хуҫалӑх продукцине туса илессине 4% ытла, тавар ҫаврӑнӑшне 9% яхӑн ӳстернӗ. Ҫапах тата лайӑхрах пурӑнмалли майсем те пур. Республика ӗҫ тухӑҫлӑхӗпе кая юлса пырать. Ку вара вӑл ӗҫ укҫипе тӳремӗнех ҫыхӑннӑ. Чӑваш ҫӗршывӗнче нефть ҫук, ҫавӑнпа та пирӗн ҫынсене инвестици хывмалла. Вӗсене ӑс-тӑн енчен аталанма условисем туса памалла, терӗ Михаил Игнатьев. Канашлура республикӑри промышленноҫ предприятийӗсенчи ӑс-тӑн харпӑрлӑхне упрассипе ҫыхӑннӑ ыйтусене те сӳтсе яврӗҫ. Вӗсем уйрӑмах Раҫҫей Пӗтӗм тӗнчери суту-илӳ организацине кӗнӗ хыҫҫӑн ҫивӗчленчӗҫ. Асӑннӑ темӑна тунӑ докладсемпе республикӑри хӑш-пӗр предприяти пуҫлӑхӗсем, общественноҫ представителӗсем тухса калаҫрӗҫ.